Yub ma tye ka bino, Lakeli aye. Sam's Receive obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte. Lunenowa tin nyo lanenowa tin, apwoyi dok ajoli in ma itye ka nenowa i Wan Luo TV i yubwa manyen ma kilwongo ni Ru Piny Tin. An kilwongo nyinga ni Emma Akwero. I studio tin atye ki lawota ma iya yom mada me bedo kwede me neno lok mogo ma dongo dongo ma kwako danowa nyo wi lobo me Uganda kany. Sarah, ajoli tutwal. An apwoyo bene. In itye nining? An bene atye. Aneni itye smart. Laki bene ki kero be maber. In bene koti ni pe iwaco marac. Ki itita kong Cabit ni obedo nining? Cabit obedo gire maber. Of course abedo ki tic madwong dwong besides tic wa ki Vision Group kany. Abedo MC ka moni ka ma awaco ni ka ago kong mo manok alur waci ni abicamo kani. So myero iyenya cuk. Cuk ibinongo. In yenya gire cuk nyo gwok nyo kunu kibinyomi awene iye wek acit abed Cok, cok. So weekend agire obedo maber. Gwok nyo bene abedo ki jamina madongo dongo ma an aneno highlight mega me me week eni weng. Gin ango mutimme ki low light? An aneno ni gin ma pire tek mutimme obedo kite ma UPDF guyubo tuko me tuko karacel ki ki gine ki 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 luco lok angeya calo journalist karacel of course details ne kono obibino i sports but gin ma pire tek ma highlight ma an aneno kite ma abedo ka interviewing gine General Katumba Wamala owaco ni pire tek ka lukub lok angeya gitiyo kacel ki UPDF mono kati i kom lok ma nongo kite ma obedo i lok aye Rwanu mo okati i kin journalist mapol me me Vision Group ki jo mukene me media houses mukene ento en owaco ni tuko eni bubedo bibedo bedo tye wa bang oro ento dok an low light adong bene tye kite ma president Low light bene dok low tye. light bene tye do bedo ka highlight kene low light bene tye i wiye wiye ni Kine ma President ladit lobo obedo cang Kwanzi, owaco ni curfew pud obibedo tye wa nyo dwe me abiro. Wun lucit i bar curfew pud tye. Ni dwe 14 me dwe me angwen poyo wii pi gin ango Sarah? Ah, ma acel kong gin ma poyo kede tutwal obedo bongo ma ruko the African wear, Maasai cloth. Awaco ni kite ma for the first time an me timo gene a current affairs show, on TV because an all along cako TV na acako ki sports as a sports commentator and analyst or maybe a presenter call it or a writer sort of so lok pa current affairs no was something new and when gene Okwe Daniel karacel gin ki station manager gi approaching ange ni but you can do this awaye ni but you guys ngeyo now because I was from politics so I didn't want politics again Ni no itwero so awaye ni ok fine in bene I remember you encourage me so much awaye but itwero ka timo gine and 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 we sat together watimo jami maber. I remember that day, that day, But remember the the day first day, koko mukene okokke before the show, anxiety ma onongo tye malyet dok malyet ento wapwoyo Lubanga tutwal. Gin oniang tutwal ma pwoyo kwede maber is ocako show kuman en onongo timo maber and then as we go for a break inongo ni mistake mo onongo tye otimo then producer waco ni please pe dok inwo dok ka timo lakodi mistake eno ni dok inongo ni in the next segment dok itimo lakodi mistake acel acel but as time went on wa komiti I think pe watye perfect tutwal ento atamo ni 90% dong tuka dong We are on the way kit Minister Kashaija owaco kede we are Man atwero bene ka bedo ki dako me Al Jazeera on the same set. Tin happy birthday pa Ru Piny Tin 19th April 2021 wacako show man wani Kate Sarah Adong macalo watye inen kenyo ento in dok nongo odi tye ki gine. Tek cwiny eni pien ibedo i kit me politics. Ya, tek cwiny ma kite ma bedo tye into politics bene obedo tye but also gin muweko confidence na somehow somewhere obedo tye is the fact that ni acako TV, lok pa TV around 2018 and the fact that acako kong tic bene ki radio from up country so inongo ni tic ma tye i radio pa Ida omina background check ka ngeyo ngo ma time ite dero. So loko jami pa ludano me luto dero was easy for me to transgress on TV. So ca ma dong wabino dong i lok pa current affairs eni tutwalle ki lok aboka lam ngo ma titimo i lobo inongo ni I would just remember kite ma abedo ka tiyo kwede on my radio shows in radio pa Ida ca akelo just straight on TV so oweko jami gubedo a little bit hard for me though Ingeyo kit ma wananga kwede ki sports. Ingeyo the way we do our sports thing is a little bit so different with the current affairs. Sports is about numbers, ngat mono omoro goal kuman. Now with the current affairs you have to give an analysis of something, kitwero kelo a subject matter for you to discuss but ngat mo tye neni tye mito ngeyo what is Sarah's opinion on this. I remember that day ne po angeyo nga mo taking the lead host nga mo miyo analysis matute Ento that day wapwoyo Rubanga tutwal, laditwa Max Adi, producer wa me acakki, Collins Banya, editor wa me acakki, Sande Akumu, kony ma gucwalo, ki dong producer wa ma kombeddi, Daniel Ikweyo, acwalo igi mot madit dok madit tin ma watye kwero kwede birthday wa. By the way, gin muweko show pa Rupiny Tin eni ni, of course other shows are also very successful, but ingeyo Rupiny Tin show en aye tye curtain raiser pa shows weng, every radio, every TV station I mean, kadi radio station. Program ma cakke kudiko en aye bedo foundation pa program mukene. So ka program me kudiko pe ocakke maber then it means kadi program ube ci bino i dye ceng ca zo ube ci bedo maber akeca ngo. Now lembe mo nge Emma ma wiye wil ma mito ka sharing kene ma wacako program eni weci dog ma tung tung i program remo be ka senda ma gwe though of course I look to be near atye very fluent but weci dog alur weci dog lango Waco dog Acholi sometimes even Japadola i show acel. Ka itye ngati ma iteko ngo ipo icido out of topic, ipo inya lembe mumako iwaco orwinyiri but apwoyo Mungu niya I was able to mash up at some point I even took alur. Yes, pi jo mukene ma ca mukene wigi bedo ka gene Sarah dong loko leb Lango, loko leb Alur, loko leb Acholi. Weng kaka ne. A little Japadola bene. A little Japadola. Yes. Happy birthday to us. Jami olokke madwong set wa bene olokke. Bongo, bongo bedo ni calo somehow, somewhere bene. We, but of course we started with good clothes. I know. Yes, of course. Our wardrobe was not so bad. Eh. Mono gire. But the issue is gin mulokke tutwal in, in, calo an, aneno kite mo keto ki content. Content dissemination. Yeah, kite ma kiketo ki jami ma kimini, producer okimini script ene ni, Ngo ma ibiketo content eno ibiketo nining then your engagement ki dano ma tye neno TV ni atamo ni improving a little bit. Waromo wero happy birthday to us for one minute ko. Yeah. Happy birthday to us Rupiny Tin. Happy birthday to us. Happy birthday dear Rupiny Tin. Happy birthday to us. Wamito pwoyo dano adada eni. Kek wa gire wa Kek obino i nge show. Producer wa obokelo. Max adiyo wa ni kek tye ba. Kek tye adada eni. Dano weng ma gubedo kedwa pi mwaka dong acel olu ka miyo iwa support madit dok madit kudiko weng cake cawa adek me kudiko i Wan Luo TV wamito pwoyowu dok wapwoyowu wan ni Kate Super Lady wacako show eni nin dwe 14 me dwe me angwen. Emma, i lawor mo abedo Alur Cultural Festival, ja ceng ca sorry, lacen maca mo abedo i Alur Cultural Festival. Kine ma amako microphone aweng i kor bino nyutte wunu kong ke iloko ni an ya Emma Akwero atiyo ki Sarah karacel rupiny tin then nyako mo after that acito wa wene eni nyako mo cako kode program acaka ca ma mito acel ca nyako eni to angeye tena ba re eweco ngo akeca do ni in pe loko tutwal. An pe aloko madwong. Actually ki kany anongo wa ida aloko madwong adada. An pe aloko madwong. Oh my goodness. Wek adada eni wek lunenowa matino aye gumi keti ki item an wan ni Sarah nga ma loko madwong cwal iwa SMS. Wek wa voting wan ki Emma nga ma loko matidi. Anyway adada eni watye ki pwoc madit dok madit pi team weng ma giketo show wa me kudiko eni kacelo dano weng ma gitye i camera Charles gi Ivan gi Wile gi Kagulire gi dano weng ma gikonyo wa. Wii pe owil ki gene ki reporters ma megwa ite dero. Yes, yes. Apoyo our Our first reporter was Peter Labeja. Pe Emma Akwero wun ki Sarah dongo kit ma iwinyo ki bot ludito ni. Calle rom aroma, cal nyo lok ma wawinyo i Gulu District ki Amuru ni rom aroma ki i district mukene ma i lobo Acholi kany. Labeja, wapwoyi tutwal. Wapwoyi tutwal dano weng ma gitiyo matek tutwal me keto show eni kudiko weng, camera crew wa weng walwongo nyingi weng Willy, Ivan, Kagolire, Hamza, producer wa Daniel Ikwe, station manager wa Max Adi, Sanda Kumu, Ongaya in absentia, Sarah Adong wamito pwoyowu tyen ma nongo watye kwero nino mwaka acel. Yes, Pascal Ocan. Pascal Ocan once in a while bene ko temo bene ka bedo kong. Ber tutwal, kita tyen watye ka making one yani iwa yom dok iwa yom adada eni. Ento show myero omedde anyim, kombeddi segment mo walwongo ni lok lobo ngo ma tye ka timme i kin piny wabe ki kero me nyamo jami mogo ma tye ka timme i kin piny. I weekend eni obedo weekend mabor tutwal. I kalenda wa Easter Good Friday cako i Friday pete pete wa lawor eni ma Easter Monday dano obedo ki kwer madit dok madit i kin piny kwero Easter and is the longest gine holiday in the calendar kusara yes so Easter season wan bene wakwero wee i Alur Culture Festival ma wakelo iwu live kany ento kombeddi gin madit dok madit aye ni Pope Francis obedo ka kwero Easter Monday i Rome ma en obedo ka lega dok lega matek tutwal pi DR Congo. Pope Francis tye ki gen ni bicito ka limo i nge Pope pol kare limo African countries so this time gucito ka limo DR Congo pien lweny tye madwong dok madit i Congo. M23 tye i Congo, ADF wan kombeddi i Uganda ki UPDF ki FARDC gitye ka lweny i kom ADF. So lweny tye madit i Congo. Pope Francis tye ka waci myero i Easter eni ki leg dok i po dano weng wi gupo me lega pi DR Congo. Yes Emma, lego ma jo lego pi jo no, jo ma tye i Congo ni kit oduya tye yelo Congo tutwal. Mono gire obedo tam maber, bedo gin aber apaka okati kede. Ento kadi jo atye lego, jo, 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 jo ma atye lego pigi ni gin kong lego. Mono dang en gin okene because ka ikwano Bible, Bible dang kobo ni ngat a Obanga dang konyo ngat a konyere because sometimes wan bedo walego lego but nevertheless mono just is me cako me just conversation. Atamo ni gin oweko Pope Francis okoba mono kong me acel kong kuc ka pe i wi lobo ni nongo ginoro pe tye aber tutwal. Me aryo kong po ni kong Congolese tye kede otoli adwong tutwal in, in the religious perspective ka acako from the religious perspective Congolese wel otoli dang tye And and of course calo papa me neno ni jo tye ato kom i Congo gin dong obedo atwoli mono kom pe bedo gin aber tutwal man calo papa pe twero bedo ka ling alinga now Easter season bedo tutwale Easter obedo nino pire tek tutwal i dini ma Kricitayo nyo i dini ma Christians. Sara inge abedo ka lok ki larema mo ni lawor owaci ni ojone Easter nino ma wakwero nino ma lala ocer kede. Resurrection Sunday. Ento Easter Monday kitimo ngo? Cam weng nongo kicamo i Easter Sunday. Easter Monday kitimo ngo? He appeared before the disciples. You remember? Yes, ento dano pe gingeyo ngo ma myero gitim. Okay, mono nyuto ni dano mapol kine ma gitye kwano calo wan ma watye Kricitayo ki Katoli, wakwano gin ma kilwongo ni the sacrament of of Holy Communion and then itye ki sacrament me gin me confirmation. Now, first Holy Communion kipwonyi maber lok pa Baibul. They even teach you the Bible more so for us like like the Anglicans wamaro lok pa Sunday school. Now in the Sunday school that is the basic of teaching ma kipwonyo latin ki lok pa Bible. Now ka inongo ni Lukricitayo mapol pa gitye i penyo lakodi peny eni it clearly shows you ni Kine ma nongo gin gitye ka kwano en those sacraments me holy, first holy communion, the sacrament of, of confirmation, nongo gin pe gukwano maber because it is where they show you that Easter Monday obedo actually the day ma en Yecu Kricito onyutte ki lulubbe nyo his disciples. Ipoyo ka ma Tom gene doubting Thomas, gilwongo ni doubting Thomas openyo ni but my Lord I'm not seeing you why ni you feel touch my hand ni nen kong cinga en omul kong onyuto en ka wa gin aden. So, so dano myero nge, but back to our conversation, gin ma papa tye timo ni gin ma pire tek tutwal because waneno kadi ka kany eni ni gwal wa apoyo ka moni tye ma ki wayo fathers me Kisugi gin nongo gitye ilego, remember the time mwaka ma kumane ni on such a date during iruni pa min lok pa me celebrating on such a day obedo lok ma tek tutwal ki Lukricito, so gin bene gibedo ka pwoyo Lubanga on top of that. So now, With the war in Congo right now, jami weng has come to a stand still kombeddi ene ni and and you know ka lweny tye lutino nongo tye affected, mon tye affected, co bene nongo gitye affected, service delivery nongo pe tye maber, kanisa ki kelezia weng nongo kipongo wa ki cilam bene nongo inongo ni ka dano pe gucito lega and now religion Emma plays a very big part when it comes to issues of development. Emma pe itwero bedo ki dongo lobo ma nongo religion Of course, pe. your religion woto kacelo ki Yeah. dongo lobo, woto Yeah. kacelo ki politics. Because ka ineno maber tutwal ni nen kong kelejia ki kan, nen kanic, nen kong ah, school pa gine pa kanisa ki kelejia, the, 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 the religious schools and then hospitals and then inen kong wa even universities, tertiary institutions worldwide, Weng gitiyo health kacelo. sectors weng inongo ni religion is contributing a lot. So that's why we are saying gin ma Pope tye ka timo ni me lego ni wek kilek ki dano ene ni wek kong the wanted violence kare acel Yeah. ki lweny ma tye time ni ka bino on the stand still nyo it comes to end it is important. It's very, very However, important. But Emma, Ci, ci, um, my, my challenge is ADF Kong you ask yourself pingo weng ADF M23 weng Weng gitye ka gitye i kono i Congo. Congo? Congo Why? That lac, is the question. dok Congo lac dok vegetation me Congo en aye miyo kakane pa adwi madwong pien kite wawaco kwede ka vegetation, forestry ma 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 tut dok ma col en aye miyo kakane en So aye in bedo itye waco dwong. myero dong kingol forest o? Eni is a Why is it that discussion for another why day. is it that Sarah, lobo mukene myero ma kong tye ki wamed forest? anyim ki show wa matin-ni. Eh, ma pire tek ene ki Easter season ma lalao ci en ni wamedde ki lega dok waleg pi Congo pien Congo cok kedwa ki boda. Pe wamito ni lweny ma kunu ni otyek bedo ka o i Uganda. Kudoko eni watye ka medde anyim ki lok lobo ngo ma dok tye ka timme i kin piny. Lok me Covid 19 dok oceko otyeko ka coro manyen kombeddi i China i kabedo ma kilwongo ni Shanghai. Nyo gin Chinese gilwongo ni Shanghai. Kombeddi ripot tye ka kati ni dano adek oluwo ma kombeddi gutyeko dok ka to aye ki two me Covid 19 ma en i kabedo acel eno ni dano ma romo aye alip 22 Sara pud gitye okwe gu testing positive me Covid 19 and kombeddi lockdown dok tye ka dugo aye doki i kabedo me Shanghai i China. Yes, Lok and ma winye pe ber adada eni. Lok marac tutwal is the unfortunate bit is According to doctors because awinyo man lok ma doctors loko wa ceng bene kany owaco World Health Organization bene guwaco covid virus surviving tutwal in the cold places winter winter gire now we are getting away from summer dong watye cito dong into a different gire where cold weather is coming and and two inongo ni of course The fighting lwenyo covid mito calo ineno ipo i Uganda kakany in Africa kine ma kibi ka encouraging dano myero gucam fruits natural fruits and then of course take a lot of water ki ngo ni na inongo ni ca mukene lobo ma kumeno eno ni most of the foods ma gicamo either tye through gine supplements ki ngo ngo gi na. Even besides cam Sarah, no report no tye ka kato WHO tye waci ni intake me me yat agwera, vaccination, no ira ma ma lamal tutwal ma nongo gen tye ni nya pa covid 19 pe dong obiwinye macok. Ka dong report eni tye kati ni 25 million, 22,000 new cases of covid 19 i Shanghai te lokke ni vaccine ni pe ka tic nyo tye ka tic. I have a problem, yes, now that is where the question is, omyero dok scientists dok gudok dong kwene To the drawing board. to the drawing board research me me carrying out research because pingo dok covid eni pe tye ka spreading to other parts of the country, pingo pe i Africa, pingo pe i Europe kombeddi and yet wan weng ki vaccinating and jo ma bene ocako lok pa vaccination bene actually obedo en China kikome kadi inongo ni two eni ocako ki i city ma kilwongo town ma kilwongo ni Wuhan. Ineno? That is where dano mapol oto iye tutwal. Shanghai, yes, dano bene oto, but Wuhan dano oto muloyo. Now, it means that ni either there's a mismatch in terms of body reaction pa gine, pa, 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 Pa vaccine pa bene. vaccine eni-ni. Um, mono bene it means that ni scientists omyero dok gudok dong to the drawing board, myero gu carrying out blood samples But inge ka neno kong, as I finish up, ka neno kong gine, ka neno the the type of blood ki gine ma gitye kede, how twero, kite ma twero ka reacting But, kede. but, but, but inge Sarah, scientists gumiyo disclaimer eni ni vaccine eni pe cango Covid 19, limiting mere the Yes. severity nyo twone me dii piny me neki. So pe gengo positive cases. Exactly, pe gengo positive cases but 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 still kadi nongo ni pe gengo positive cases now me ka China inongo ni ka gitye kuman ene ni dano million 52 ma gumako covid eni unfortunately or God forbid. Ka ka nyo gwok nyo yat eni pe otiyo maber i komgi, you will not be surprised ka iwinyo giki ni guto. God forbid. Pe ibibedo surprised. Now that's why my point gets back ni ka nongo twere scientists omyero kong gu carrying out samples pa remo pa dano. Myero kong ki matching maber. Bedo calo ka gicito ka donating blood to you, myero kinge ni group type itye ningo. Pe kimiyo just ata. However, challenge ma tye bene kombeddi ni ni kimiyo just kimiyo just sample pa gine pa ngo ni Kimiyo just vaccination kumeno and the fortunate bit ni joni tye ki technology dano mapol gi testing their blood samples gingeyo group ma megi I don't know whether Emma in ingeyo blood group pi? Angeyo blood group a kilwongo ci A plus. Sarah, lok me covid 19 pe lok ma kombeddi tye ka kelo koyo i kom dano tutwalle wi pe oneni wawaco wabedo ki gen ki tam nongo ni gini tye ka a wa ki i China ori ka o i Uganda nyo i lobo me Africa ento lok ka dong ocako winye kuman Pe rii nongo oo kany, ento wabed ki gen ni olo olo lok me agwera me vaccination obedo ka kero me giko nyo me jwiko nya pa two man. Lok-ki kong wagik akenyo wacit kong dok i cawawa ma walwongo ni aboka lam nongo dok wabedo ki cawa me cito ka neno ngo ma dok tye ka diyo dano me tung kumalo matek dok matek nyo cawa kene ngo ma tye timme kunu madit dok madit lok ma tye ka kate i kombeddi Omoro County MP by-elections tye ka cakke pien ceng aryo ma bino nongo bolo kwir ocakke malyet wangeyo weng ni latin mo tung kumalo muto ni Right Honourable Dokta Jacob Olanya oto. Kabedone me MP myero kipongo dano madwong kumene nyinggi tye ka winye me nguru nguru me cungu i kabedo eno i kine aye tye latinne madit Andrew Ojok Olanya ma tye ka acungu me loyo kabedo man. Nino ca waloko iye wabedo ki wacci gini dong obidoko hereditary kece NRM MPs kombeddi gitye ka rwatte i Rwacitura me neno latam ango ma giromo gamone ki bot ladit lobo. Emma, ma acel kong I want to get back to that very conversation ni lok ma kitye waco ni lok obidoko dong calo me tekwaro ma ni nongo ka kilamo dong ni Ker kwaro pa jo eni ni gin aye gubedo royals throughout ni ka in babani oto in ilago. I don't want to believe in such connotation because jo gin for instance story ma tye kati from Omoro right now tye ni gin tye waco ni lokki dong pe obed calo me ker kwaro ma ni dong ka woru dong oto in omyero automatically ilak dong kakare mono jo me Omoro because jo me Omoro gitye ki different opinion one Ki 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 information mo atye nongo ground because atemo ka loko with a few members me parliament ma a ki Acholi, Okot Peter is one of them, ma lamember pa DP but is from Omoro, en is from Otojo constituency so en ngeyo lok ma tye i Omoro maber. Now challenge ma tye on ground tye ni ni dano ma tye lutedero gin gitye ka mito the the chairman LC5. The current chairperson Pe en bene tye ka cung. Yes, ma en bene tye ka mito ka cung i ticket pa lu NRM pa onong flag. And then now jo ma ki malo at the sec level NRM level secretariat in terms of politics gilwongo ni secretariat for that matter gin gitye ka mito nga? Gitye ka mito Ojok en Andrew wod Jacob Olanya. Now where does the confusion a ki kwene? Jo ni gin tamme megi tye ni latin eni pe odongo ka gang you understand because tye ka moni ma I think rumors bene tye ka kati ma dano mo gitye waco ni lokki nen calo bene even some of the family members pe abiloko nyingi kany for purposes of of gene bedo ber ni some of the family members mukene cwinygi pe yom giwaco ni latin eni pe odongo tutwal pe odongo actually ki omoro. Latin ocako cito twal gang kine ma babane dong kwone orwenyo. Sarah lapenya tye ni ka latin eni pe ocito gang gengo ticce me tela, leadership skills ne? Constitutionally no because first of all I want to quote for you the act of parliament for you to become a member of parliament one you must be a registered voter. in that in in in, in that any, area. No, in any constituency. In Ma, any ma, ma, ma Ojok must be. In any constituency in Uganda. Kadi no ni i registering, like for instance, an wek awaci uh, kana a ki Zombo, for that matter, and I registered as a voter in Karamoja, but I want to contest in Zombo, I can still go and contest. Nyo I want to contest in Gulu, I can contest. What, what, gin ma cik Miyo tye ni omyero ibed ki senior 6 and above ok you must be a registered voter in Uganda in any area it is not specific ni omyero ibed from that constituency now. Angeyo people always want to bring in this conversation but you know for us we deal with the law. Fortunate enough there are so many of us ma we have gone through that so angeyo. Now let's get back to the conversation, the nitty gritties. Gin ma tye ka kelo lakodi lanywen eno ni weny, I'm sorry to use this the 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 dad's nickname lanywen is simple ni ma acel kong in i politics ka dano pe ngeyi te dero if you're not grounded. Politics is all about being grounded, dano must feel you because in ibicero ka serving lumember me parliament, dano me constituency ma megi. Now that's where Andrew is facing a challenge too, Andrew is not well spread in the structures pa NRM in the district. Ba Sarah, eni pe gengo pe gengo gino mo keken ka ce dano tye dano omaro babani, dano guromo miyi boli kwir. Wangeyo dok waneno gini wadit dok madit waneno Usuk County 2012 ma Proscovia Alengot won oto dano obolo kwir ire. Pa Lucamuzi kany bene ma Lucamuzi oporo kwir kibolo kwir ki nga? Ki nyare. Nanin ca waneno bene Nebanda me Butaleja oto kuman kibolo kwir ki lamine. So sympathetic vote en iromo bino whether Andrew tye ki qualifications en whether he's grounded i yo moro or not. Okay. Um, the viscous circle tye ka lo is changing. Yeah? Pe dong tye ka wot kuman ene, tye ka wot dong kuman. Dano dong tye ka niango, people are waking up because even the time ma nongo Jacob nongo tye i parliament, it doesn't mean ni dano weng nongo maro Jacob. That's a reality. Let's speak the truth if you're speaking about politics. Jami mo onongo tye ma nongo en nongo tye at conflict with some of the leaders. Now, gin ma Andrew bicito ka facing kuman en ni no one can stop Andrew from contesting. However, challenge ma Andrew tye kwede kumbeddi, Andrew kong ma acel kong omeko, oma, omyero kong omak kong the big shots pa Acholi, not, not necessarily ni only NRM, but the big shots me Acholi, big women or men. Kong ka guye en ka gu embracing en, en aye Andrew is going to have a smooth campaign because I have a feeling right now kine ma lok signal tye ka kati kwede from Tedero ki Gulu sorry ki Acholi tutwal i Omoro it clearly tells you ni the chairman LC the current chairperson LC5 ka kite ma dano tye lok kwede ni en twero ka nongo ticket pa NRM ma nongo Andrew pe onongo now that is where the biggest challenge is too NRM calo gitye i rwac tura gibicito ka loko to give us gene a way forward angeyo president Museveni en obukato waco ni ticket myero kimi nga ki Andrew But I can assure you according to to opinion ma tye on ground Peter he says ka kituko the real politics ma giwaco the real politics ma gicito one on one combat eni ni then Andrew pe obiloyo. Ento ka kituko politics me patronage ma ni babana en owaco nyo president owaco nyo secretariat owaco then Andrew obiloyo NRM primaries. That is where the challenge is. Otherwise, he has a constitutional right me coko. Adada eni, eni tam ma megwa dok lok ma pud watye wacone awaca kam ceng aryo ma bino 26 April kwir bubole lanyut mu results bene bucimo anga ma obiloyo nyo nga ma obedo MP me Omoro County. Lok i kong wateny ka kenyo ketye ki tami mapat i kom lok ma watye temo nyamone eni. Cito Facebook pages wa, Twitter wa, watye kunu kilwongo ni Wan Luo TV, SMS bene iromo cwalo ne. 0753180767 Kong wacit waywe manok ka dok wadugi. Yub ma tye ka bino, Lakeli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte.